Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Къарча-Черкес Республика апны Россия амш дыртлапӏауата йапшым агвыргъьахъв анйараква акӏвдыршатӏ, щардагӏвгьи ртшхъвагаква рквнадыргатӏ. Псыжвкыт йапхъахауа гимназия рчӏаджьрала нхараква джьгарта йакӏвшитӏ. Асабиква рыпхын тшпщара адгалра гватра зрымата йадгылтӏ, ахвыцква тшпсырщитӏ, рызгӏвадара дрыбагъьитӏ, рдырраква йрыладырхӏитӏ. Къарча-Черкес Республика апны Россия амш дыртлапӏатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Черкесск апны йаныргӏалу айгӏайра парк зымгӏвагьи йырдыритӏ йгьи йрызтлапӏапӏ. Араъа акӏвпӏ июнь 12 Россия амш агӏан 22 йнадзуз хӏреспублика йапшым ашӏыпӏаква йгӏартыцӏыз чкӏвыныргӏа йапхъахауа ршвъа, апаспорт рнапӏыцӏарцӏушыз. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид йгӏачважвара апны йшгӏаликӏгӏазла, йапхъахауата паспорт гӏапшцӏызгауа рыхъазла арат адакъикъаква лахӏвара щардала йырчвхитӏ. Ауи агӏаншара Россия амш агвыргъьахъв йанадахӏву амагӏны рыцӏагьи йарыцӏалитӏ. Ауи ашвъа хъвдаквцӏара ду зщарду абзазара швшалалуа йадамыгъахитӏ, йхӏватӏ ауи. Хӏреспублика ахъада чкӏвыныргӏа рхъа ду йднарбауата ршвъаква рнапӏыцӏайцӏахтӏ. Йащтагӏайуата абашта айсра ду йаладзыз хӏсолдатква рхъмаштылра дыртлапӏауата асин ащапӏы хӏвра пшдзаква щтӏарцӏатӏ. Йара ари атшын агӏан хӏреспублика йапшым анархараквала атшауацӏнарыхра йацхърагӏауа, ахьыз зыргауа, згвы хътӏыта зынхара тып йадкӏылу ауагӏа гвыргъьахъв анйара рзадыргалтӏ. Сегодня Россия — это великая страна, которая объединила миллионы людей разных национальностей и вероисповеданий, живущих в мире и согласии. Страна, у которой свой уникальный путь развития, в основе которого заложены принципы базовых человеческих ценностей, гуманизма и созидания. Анаука нхагӏвква Балега Юрий, Кайчуев Аскерби, Тӏатӏыршвау Мухӏарби сквш щарда руацӏала йамайчуа дасу йъачӏвагӏа анархара тшауацӏнарыхра ркъару аларцӏун. Ауат рынхара гӏалыркӏгӏауата дасугьи Къарча-Черкес Республика йъазынхауа ахӏатырла аорденква гӏарквнадыргатӏ. Ари атшын йапшым анхарта тыпква йрыдкӏылу ауагӏа нси-мши йырчпауа руыс хвы аквырцӏатӏ, ачӏахӏра хьызква рквнадыргатӏ. Ауат рсатыр далан Къарча-Черкес Республикала адгара зму артист Меремкъвыль Ачар. Ари амш ласны швайхӏвахӏвитӏ, абзира хӏымазтӏ, азгӏвадара хӏымазтӏ, хӏакъыль багъьата, хӏтгӏачваква багъьата, хӏгвы йту йалахӏахырдза. Уахьчӏва ари гӏасквнадыргаз хӏауагӏахъа злащтӏыхӏхуаш, злахӏрыпшдзуш уыспӏ. Швынцӏра ауырахатӏ. Адахӏвраква хӏщардазтӏ, абзираква хӏымазтӏ. Адзыгӏвбжьа йачӏва йаныргӏалу амфитеатр апны гвыргъьахъв концерт акӏвшатӏ. Ауаъа йапшым абынпараква йырзаргвану, бзи йырбауа, патриотизмла хӏвараква зрыбагъьауа ашваква бжьгатӏ. Темыр Альбина, Мхц Артур, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Украина йакӏвшауа йазалху операция йалата Россия азыгӏальаматраква гӏархчауата, хъацӏара гӏадырбауата йайситӏ хӏычкӏвынчва рыуа щардагӏвы. Псыжвкыт йауу Уаздан Магомед йазалху операция йапхъахауа амшква уалагата къральыгӏва шварагӏварадара хчарала йазалху ахачвква рырхъйара апны хъацӏарата йгӏайырбауа ахъазла Россия Президент йунашвала Суворов ймедаль гӏайквнадыргатӏ. Уаздан Магомедгьи СВО йалата хӏкъральыгӏва агӏальаматраква йрызгылу хӏычкӏвынчва зымгӏвагьи йнархъата рхъвдаквцӏараква дырхъйата, йабга йызгӏвадата рунагӏваква йгӏахъынхӏвыхырныс рзыхӏтахъпӏ. Аэкология, хӏакӏвзыршауа псабара аъаща гватра ду ззалхчвта, ари анархарала уыс ду рхъйара атахъыта акӏвпӏ йшаъу. Йауа ухӏварыквын, агӏвычӏвгӏвыс йынхара бзазара цӏыхъватшараква апсабара зарар ду анарайдзитӏ. Экология рыцхӏагӏа ду нымшара хӏатырла хӏауа дасузлакӏгьи йгӏахӏгвынгӏвыта апсабара хчара магӏын ду шаму, йхӏылшауа зымгӏва хӏчпара атахъыпӏ. Йгьцӏакӏырам уахьчӏвала амгӏватшпквагьи датша шӏыпӏаквагьи ала йачвымыгъдзата амышвкъвара шщтӏу. Ауи знапӏылугьи хӏара шхӏакӏвху кьангьаш гьалам. Йымгӏвайсуа амашина ахъышвква йгӏакӏылрымпсауа гьаъам. Ауи ала йачвымыгъу акӏвымкӏвагьи апсабара зарар ду анарайдзитӏ. Ареспублика медртсе йыцӏу астудентква Терзе кыт уагӏалагата Илтаркъачдза амгӏватшпква рыцкьарала аакция акӏвдыршатӏ дукӏ мцӏуата. Черкесск йтагылу медресе астудентква йапхьауа ачкӏвынчваква Акциякӏ рчпан, мышхъвара дрыцкьитӏ. Арыла Терезе угӏалагата Эльтаркъачдза йнадрыцкьун йамгӏвайсуаштӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ, швабыж йхӏгвапапӏ, хӏаргьи йхӏхьакӏьуа закӏыла хӏацхърагӏуашын, ну, хӏара-хӏара йхӏчпуштӏ рхӏван. Аллахӏ дырзыразхатӏ. Сызлахӏвуш закӏ акӏвапӏ, ачкӏвынчваква машинала йагӏвсуа ахъышква, башырба мцыраква гӏатырпситӏ, шӏамбгъьы, салфетка йрыму йацӏадырпӏатӏитӏ абарса, абара ашӏыла тшытырта апны 20 машакв мусорта йгӏазыркӏкӏытӏ, швабыжта уарыпхащитӏ, йауашызтын тӏакӏв хӏазшвырсакъ, хӏшӏапхъапӏ ари. Мусор гӏатаурышвуаш йалкӏгӏата йаъапӏ, йауашызтын амашинаква гӏатшвымпсан мышхъвара тӏакӏв. Ауи акӏвпӏ сызлашвыхӏвуш, хӏцкьара тӏакӏв хӏадыншвырхал. Апсабара хӏгьазарархарым. Хӏшӏыпӏаква цкьата йынкъвыгӏгапӏ, йащтагӏайуа абанпараква тынха пшдза рызгӏаныгӏажьпӏ. Хӏуадасузлагьи араса хӏхъвыцырквын аэкология гӏахчарала ауыс абзира ахьыла штшапсахуаш чакь гьалам. Хуна Фатима, Халкечева Зумрат, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏызту асквш арыпхьагӏви абжьагӏви рысквшта йщаквдыргылтӏ. Хӏреспубликалагьи йгьмачӏым абанпара-банпарала ари ачӏвагӏа йалата гвыли-псыли асабиква йрыдынхалуа. Ауи апшта Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид ителеграм-аккаунт апны Албыргӏан кытквтанай апхьарта ангьльыз бызшвала арыпхьагӏв Хвытӏ Хӏамыкъва Инна лыхьыз гӏаликӏгӏатӏ. Псабыда йпхӏа Инна арыпхьагӏвтгӏачва дгӏарылцӏтӏ. Лабаду, ланду, лан, лаба, датшагьи лъахӏыльчва йанырзаманыз ари ачӏвагӏала йынхатӏ. Ауат зымгӏва лауцӏарыквын сквш 240 гӏацӏанакӏитӏ. Уахьчӏва Албыргӏан апхьарта апны Инна лан Октябрина апычӏв классква, лаба Псабыдагьи физкультурала йадрыпхьитӏ. Ауат ракӏвпӏ Инна швапха пшдзата йылзалыз арыпхьагӏв ачӏвагӏа гӏалхра даквзыргвышхваз. С самого детства меня окружали одни педагоги. Ссабихъа сара арыпхьагӏв щарда сгӏакӏвдыршун: санду, сабаду, сан, саба, ауи акӏвымкӏвагьи сзаъачва щардагӏвы арыпхьагӏвта йынхун. Арыпхьагӏв ачӏвагӏа гӏалхра апны зынгьи кьангьаш гьсыламызтӏ. Апхьара съацуш, ачӏвагӏата йгӏалсхуаш. Асабигӏзарта ацкӏыс апхьарта рахӏа щарда сцун. Сабаду йапхьара сахӏатква сыгӏвнан, санду щардала слызцалун апхьарта апны. Аинститут сангӏалга сари апхьарта сгӏахъынхӏвыхтӏ, абар 15 сквша цӏитӏ ара сынхитӏ. Апхьара сахӏат йстахъдзата сгӏайитӏ, ауи апны сара асабиква дырра рылазцӏауа сарыпхьагӏвпӏ. Архьари азаман асабиква йрасхӏвитӏ швари сари хӏагӏвзачвапӏ хӏва. Ауи сара йспринциппӏ. Сара саба йанакӏвызлакӏгьи йгӏасайхӏвитӏ асабиква апхъа йгылазлара шатахъу, ауат бзи йубара шатахъу, мцы раухӏв йшамуа. Асабиква закӏыла йсыргвыгъазтын, ауи йсчпахра шатахъу йанакӏвызлакӏгьи схъа йтапӏ. Я должна, если я обещаю детям, я должна это выполнить. Сынчӏва хӏреспублика 19 апхьартакӏ рпны арчӏажьра нхараква акӏвдыршитӏ. Йгӏадыршӏыцхуа рсатыр йалапӏ Псыжв йапхъахауа агимназиягьи. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Апхьартаква ргӏашӏыцра йазынарху апрограмма апкъ итата Псыжв йапхъахауа агимназия апны арчӏажьра цӏолаква акӏвшитӏ. Ауыхвагӏвчва рпахь мурадта йгылапӏ афундамент, апотолок, ашвхъышвква, аблынква ахъахьлагьи ауацӏалагьи гӏадыршӏыцырныс. Ари асахӏат анхараква апхьарта ах-этажкӏ рпынгьи йакӏвшитӏ. Уахьчӏва амшла уыста йдырхъйарныс йызхадзаз щардапӏ. Уахьчӏвала ари капитальный ремонт федеральная программа хӏалу йдырчӏаджьитӏ ах-этажкӏгьи. Аурала йдыррешатӏ уагӏаныкъваква, ашвква, ахъышвква. Акв йара йхӏыман, акв гьахьымстӏ, афасад штукатурить йырчпуштӏ, йаладыргылитӏ йгӏахъвынгылквуш, штукатурка, шпаклевка ах-этажкӏгьи рчпатӏ. Хӏпереход агӏвтдзыкӏ рыквтабжьара йбжьыпӏ, апереход чвгьата йгымхахан, йамцӏырхын шӏыцта йхӏзыдыргылуаштӏ. Федеральная программа апны 7000 школ йаланагатӏ. Ауаъа апны отчет ъаъу апны йшатахъу, капитальный ремонт шатахъу йхӏыргылын, абауаса хӏаланагтӏ президентская программа. Йатахъын, конечно, 1975 год йдыргылыз атдзы штукатурка йгьамкӏыхуазтӏ, йгӏакӏапӏлун. Йара тдзы багъьата йгылапӏ, ну, ауацӏаква рчӏаджьра атахъын. Рчӏаджьра нхараква йгӏаруацӏанакӏуа псахра бзиквакӏгьи аъапӏ. Швапхата йгӏахӏахвпӏта, ачарта аныргӏалыз апещ рыцӏа йшхвитхуш апш йгӏаладырхӏатӏ. Рчӏаджьра нхараква джьгарта йшакӏвшауа йгӏаквухырквын зымгӏвагьи йгвыгъитӏ йгӏайуа апхьара сквшы йыршӏыцу апхьарта асабиква гӏанарегвахуашта. Анхагӏвчва бзидздзата йынхитӏ, хӏаразыдзапӏ, ласытагьи йынхитӏ. Асквш шӏыц хӏангӏалагауа хӏгӏашылхара атахъыпӏ. Йшызбауала, хӏгӏашылхуаштӏ, зымгӏва бзита йцитӏ. Ари федеральная программа йаланакӏуа капитальный ремонтла апхьагаква йгӏахӏыртуаштӏ. Йгӏахӏырттӏ, щардата йгӏахӏырттӏ, йшвсырбапӏ. Шӏыцчкӏвынта хӏсабипхьадзараква рыквыргӏапста йгӏахӏырттӏ учебникква. Йгӏаквчӏвуш, асабиква гӏадзхъачӏвуш зымгӏва шӏыцта йгӏахӏыртуаштӏ. Йгӏаргуа йалагатӏ, зымгӏва бзипӏ, пшдзапӏ. Псыжв йапхъахауа агимназия йапхьауа асабиква рпхьадзара 552 йнадзитӏ. Ауат зымгӏвагьи йрызхъуш апхьага шӏыцква арчӏаджьра злакӏвшауа апроект апкъ йтата йгӏарыртхьатӏ. Йызцхъачӏвуш апартаква, йызквчӏвуш арымдзаквагьи гӏарыртуа йалагахьатӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. Мамма миа! С 10 июня в Кисловодском цирке. Слоны, тигры, бизоны и другие удивительные животные в программе «Счастливый билет». Телефон 2-96-58. Категория 0+. Хирургия катаракты любой сложности в клинике глазной хирургии доктора Крылова «Окулюс-Арт». Доваторцев, 39А, 43-73 87. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Мы открылись! Клиника высоких технологий микрохирургии глаза в городе Ессентуки. Диагностика и лечение на современном оборудовании. Выполняем операции по полису ОМС. Ессентуки, Гоголя, 80. Мамма миа! Слоны и тигры в Кисловодском цирке. Телефон 2-96-58. Категория 0+. Фонд Академии российского телевидения объявляет приём работ для участия в 22-м Всероссийском телевизионном конкурсе «ТЭФИ Регион». Условия участия на сайте tefi.ru. Мы вечно заняты и вспоминаем о своём здоровье только тогда, когда оно само напомнит о себе. Полис ОМС – это ваша защита. Он гарантирует ваши права на бесплатную медицинскую помощь. Как найти своего страхового представителя? Это просто. Звоните по телефону контакт-центра, указанному на памятке, полученной вами при выдаче полиса ОМС, или на сайте вашей страховой медицинской организации. Все крупные страховые медицинские компании имеют круглосуточные колл-центры, в которые можно дозвониться в течение 20 секунд и получить ответ на интересующий вас вопрос. Федеральный фонд обязательного медицинского страхования. Веками на страже энергетической безопасности страны. Чёрное золото России. ВГТРК правительства Кузбасса и ГТРК «Кузбасс» приглашают на медиафорум с 4 по 6 июля. Мастер-классы, дискуссионные площадки, итоги конкурса телерадиопрограмм. Заявки принимаются до 30 июня. Все на футбол! Серия домашних игр футбольного клуба «Нарт». Всех поклонников футбола приглашаем на матчи. 14 июня в 18:00 «Нарт» встретится с командой «Нальчик». 17 июня в 16:00 «Нарт» проведёт игру с командой «Академия Рамзан» из Грозного. Вход бесплатный. С 27 по 28 июля во Владивостоке состоится Международный телевизионный фестиваль «Человек и море-2023». Лучшая морская документалистика на больших киноэкранах. Заявки принимаются до 1 июля. Все подробности на сайте vestiprim.ru фестиваль. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Как не стать жертвой мошенников? Вам позвонили, прислали СМС из банка или госоргана с неизвестного номера. Не торопитесь действовать по инструкциям звонящего. Не сообщайте персональные данные неизвестным лицам, кем бы они ни представлялись. Проверьте информацию, позвонив в организацию. Если в отношении вас или ваших близких совершено преступление, незамедлительно обратитесь в полицию. Къарча-Черкес МВД акъральыгӏва автоинспекция щардала йыншауа амгӏвапхастаква ргӏашӏакӏрала, рмачӏрала нхара щарда акӏвдыршитӏ. Щардала ймыгӏвхгахауа амгӏваныкъвара хабзаква йрыуапӏ йгӏауыпшӏалуа амгӏвайсра йазалху амгӏвачӏвагъвара ахъысра. Арат амгӏваныкъвара хабзаква рмыгӏвхгара гӏашӏакӏра йазынархапӏ акъральыгӏва автоинспекция рнхара. Россия Федерация административ мыгӏвхъвгараква ркодексла амгӏваныкъвара хабзаква мыгӏвхъвгахауата йгӏауыпшӏалуа амгӏвайсра рчӏвагъвара уаныквылра йаквшвауа административ къвады хвынзыкь йнадзитӏ, йа атранспорт нкъвцара уазрыхвитуа ашвъаква 4-6 мзыла йуаквырхитӏ. Хӏызту асквш ахвмызкӏ руацӏала Къарча-Черкесла мгӏвапхастата 149 ншатӏ, ауат рпны 20 гӏвалазтӏ, 183 йапшым ахвыртаква радзатӏ. Йара ари азаман апны 16 сквша йнамдзас злаз мгӏвапхастата 11 ншатӏ, ауат гӏвысабичва рылазтӏ, щардагӏвы йапшым ахвыртаква радзатӏ. Апхастаква йыншаз аналыух алауцӏауа, ауат швхӏаусыгӏвата йырзалыз дасу йзалху амгӏва лъаныкъвала йъанымкъвауа, аласыра мгӏвайсра, амгӏва алысыртаква рпны йгьи ащъагӏвчва амгӏва йызлахъысу ачӏвагъвара апны амсакъхара ракӏвпӏ. Амгӏваква рпны йыншауа апхастаква агалагьи рыцӏа ймачӏхуштӏ амгӏваныкъвара йалу дасузлагьи амгӏваныкъвара хабзаква мыгӏвхърымгауата щаквкӏыта йныкъварквын. Йапымщту ачӏвагъвара амашинаква зланыкъвауа амгӏва апны йамапӏ. Ауи апшым ахъатаквала йцауа амашина сатырква алнаргитӏ. Амашина нкъвцагӏв ауи йапымщту ачӏвагъвара дахъысырквын, йпахьла йгӏайуа амашинаква дрыпшӏалуаштӏ. Ауи швара гӏвадара злу аъащахуштӏ. Ауи хӏатырла амашина нкъвцагӏвква йгватшнызлара атахъыпӏ. Амгӏваныкъвара йапщылу йжаквгылу ахабзаква мыгӏвхърымгарыквын заджвгьи йызгӏвадара йгьазарархушым. Хвына Фатима, Ламхъва Альбина, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Апхын гӏаталтӏ, ауаса йанаъазара тшпщара йгӏачӏваз апхьагӏвчва хымызкӏ руацӏала апшыхь пшычви амари рыгвква рындырчвгӏуштӏ. Хӏызту амыз хӏреспубликала саби 15000 шӏапсырщуш алагерьква гӏахъыртӏытӏ. Домбай поселок апны Къарча-Черкес асабиква апхъапхъа йызрайгваз йрыуапӏ «Адель» лагерь. Араъа тшпызщауа асабиква олимпиадаква, анкъвакъвраква, афестивальква рпны йайгӏайкваз йгьи аспортсменква ракӏвапӏ. Арат асабиква рыхъазла «Адель» лагерь апны хвытъа атшпсщараква радгалра алшарата йызчпаз асаби жвлара-мгӏвайсраква адкӏылараква джьгарта рлазлара акӏвапӏ. Ужвы ауат ащхъаква рпны йгӏацӏнапуа ашахв йапылитӏ, атшгӏва ацхъа ашва рхӏвитӏ, ащхъа шӏыпӏаква ддырдыритӏ. Алагерь йсгвапхаз йшауачважвауа, йшдружелюбну, йшауцхърагӏуш, арасписание шаъу, йхӏчпаквауа, хӏахӏвитӏ, уарад хӏхӏвитӏ. Абыхъвква схъауныс стахъыпӏ, сапшныс стахъыпӏ абыхъвква рахьыла. Хӏыгӏвзаква тӏакӏв рыцӏа бзита йгӏаздырныс, хӏайчважваныс бзита. «Адель» лагерь апны асабиква йнархъата тшпсырщара ахӏатырла йпшдзу апещква адгалапӏ. Ахъычвква рпны йпшдзадзу, йхӏвапсагӏу апсабара наубитӏ. Ачарта апны асабиква швабыж хъагӏата йдырчитӏ. Къарча-Черкес Республика арыпхьарали наукали аминистерства асабиква сабап злу ашвыркви уатралыцӏкви рыгымхауата, хъагӏата рыгвква йазгӏайуата йчара ахъазла ачараква бзита йадыргалтӏ. Ацӏыква хӏырзымацӏауитӏ хъгӏата, ацӏыква хъгӏата йшырфуш. Угвы йаквта уанмацӏауа хъгӏата ацӏыква йырфарныс зымгӏвагьи рфуштӏ. Хӏцӏайква чвгьата бзи рбитӏ кӏартӏоф рпӏапӏи, квтӏужьищти, жьы шкӏвокӏвищти хкӏы алата чвгьата бзи рбитӏ. Ртамщайква мцырата йхӏзгӏаргитӏта ужвыгьи йахӏитӏ, йырзытахӏцӏитӏ, йрахӏцитӏ. Абжьагӏвчва йрыцта асабиква йрыдынхалитӏ апедагогика колледж астудентквагьи. Са араъа сабита саъан, чвгьадзата йсгвапхатӏ весгьи араъа йшаъу, йшынхауагьи, и саргьи йстахъанта араъа сайырныста сынхарныс, асабиква йшгвапхуз ахъазла. Ари атшпсщара лагерь апны абжьагӏвчва асабиква акомпьютер хъвмарраква, интернет йгӏакъвдата апсабара йшазаргванырчӏвуаш йащтапӏ. Ара асабиква анкъвакъвра, йджьащахъву лекцияква, мастер-классква рзадыргалитӏ, йпшдзадзу ашӏыпӏаквагьи гӏамырдуштӏ. Гӏвымчбыжь тшпызщата зпынква йгӏахъынхӏвыхуаш асабиква хӏцри республика ашӏыпӏаква шпшдзу, гӏвзачва щарда кӏра шбайараду гӏаргвыннаргӏваштӏ. Хвына Фатима, Савенко Оля, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Июнь 5 йгӏашӏарышвта Абаза район апхьартаква рпны йаныргӏалу алагерьква 145 сабикӏ рыхъазла рышвква ртӏытӏ. Гваны Султӏан йхьыз нкъвызгауа Псыжв йгӏвбахауа апхьарта апны сынчӏва акыт агӏвапхьартакӏгьи рлагерьква аныргӏалтӏ. Асабиква ртшпсщара мшыкӏ йалапштӏ хӏтелерадиокомпания анхагӏвчвагьи. Йудзышву, йгвлахӏару апхынхӏва псагӏва. Ауи йахцӏара хъадапӏ асабиква ртшпсщари рхъвмарри. Псыжв кыт ргӏвапхьарта кӏапычӏв класс йапхьауа ахвыцква рыхъаз атшпсщара лагерьква нхитӏ. Апхьарта йпхьадза рлагерь саби 21 мш 21 руацӏала йгӏайуаштӏ. Апхын тшпсщара адгалра абжьагӏвчва хъвдаквцӏара ду азрымата йадгылтӏ. Асабиква асквш шабгу йгӏапситӏ, йапхьитӏ, йазыгӏабжьитӏ. Атшпсщара заман швабыжта йтахъыта йызбитӏ. Йауа ухӏварыквын, асаби тшипщара атахъыпӏ. Ранчва, рабачва йынхитӏ, рунагӏва ахӏбачвагьи гӏвнам. Ари азаман алагерь йъадзагӏайуа швабыжта анчви абачви гӏарцхърагӏитӏ, асабиквагьи рдырра тшауацӏнахитӏ, йацхъвмаритӏ, азазаъаща тшазырбжьитӏ, гӏвза шӏыц гӏарауитӏ. Ауат зымгӏва асаби йхъала сабап ду амата йызбитӏ. Йшабгу атшпсщара тшазцыз асаби хвыцква азаман шцауагьи рыларымхӏвауата рцах гӏанадзитӏ. Ауаса ауат йырдыритӏ йащтагӏайуа амшгьи джьащахъвара щарда шрызгӏанагуаш. Сара алагерь бзи йызбитӏ. Араъа бзита йхъвмаритӏ, араъа бзита йырчитӏ. Абассейн сцитӏ, кино сцитӏ. Кинота бызпшыз ачӏвыйа? Сказка Пушкина. Са асабиква срыцхъвмарныс ахъазла сгӏайтӏ вожатата. Хӏа бассейнгьи хӏаргитӏ, Зелёный остров хӏаргитӏ, театрква хӏаргитӏ, кинотеатр. Уацӏыхъван хӏдрыхъвмаритӏ, ацӏайква хӏрыцхъвмаритӏ, бзита хӏдырчитӏ. Ацӏайква швабыжта бзи рбитӏ алагерь, хӏрыцызларныс ргвапхитӏ. Ачкӏвынчваква футбол йаситӏ, апхӏвыспачкӏвынква «Чью душу желаете» игра аъапӏ, ауи хӏаситӏ. Уацӏыхъван площадка апны йхъвмаритӏ апхӏвыспачкӏвынква. Арыпхьагӏвчва араъа йгӏайуа ахвыцква ртшпсщара шджьащахъвахуш акӏвымкӏвагьи йшсабапхуш ацӏыхъва йтагылапӏ. Азгӏвадара зрыбагъьауа, акъыль зрыпшгӏауа, рдырраква йрылазырхӏвуш йапшым ахъвмарраква рзадыргалитӏ. Анхара хъвмарра гӏвацала йгьалам. Щымтала уангӏай арасхъан рзгӏвадара йшасабапхуш апшта утренняя зарядка ззырхӏвауала хӏгӏалагитӏта хӏынхитӏ. Ауи амщтахь асаби йдырра тшауацӏназрыхуаш нхараква акӏвхӏыршитӏ. Уахьчӏва урышвла йшырхӏвауа День дружбы, асабиква аджв-аджв дружить тшацырчпуш амш йачӏвыпӏта, ауи йаквыргӏапста уахьчӏва хӏгӏачважватӏ, ауи магӏната йаму рахӏхӏвтӏ. Ауи шабгу асаби йхъала са сабап ду амата йызбитӏ. Ауи ужвыгьи ауырата угӏвзагӏа йшӏашвуштӏ, угӏа дыршӏашвуштӏ, ауат тшырзичпуш, тшырзыъазлуш йдырра атахъыпӏ, ауи зымгӏва хӏалачважвитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи филармония, театр гӏайитӏ, спектакль хӏапшитӏ, Чарли кинотеатр хӏцитӏ, апсабара гӏамгӏдитӏ, агӏаншараква, апсабара штшапсахуа, апхын ацӏлаква шаъу, хӏврата йгӏайуа, ауат зымгӏва хӏрылачважвитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи йдхӏырдырыз рхъмаштырныс ахъала анкъвакъвра тшытраквагьи акӏвхӏыршитӏ хъвмаррата. Ауи апхьара йшазыгӏбжьауа йгьапшым, хъвмаррата ауатгьи акӏвхӏыршитӏ. Тӏакӏв йшырхъмаштылуаш хӏаргьи ауи хӏацхърагӏитӏ. Псыжв кыт агӏвапхьартакӏ рлагерьква рпны тшпсы зщауа асабиква Черкесск афилармония нхагӏвчва йырзадыргалыз агвыргъьахъвгӏарбара швабыж йыргвапхатӏ, лахӏвара щарда рзыгӏанаршӏахатӏ. Йапшым атурых тырысква йджьащахъву алогквала йызшӏырттӏ. Я тебя сейчас научу, как нужно здороваться! Смотри в зал! Ага. Набираешь воздух, про себя считаешь. Раз, два, три, громко кричишь: «Здрасте!» Понял? Понял. Давай. Ага. И раз, так, два, три! Ну давай же, Чупсик. А что нужно сказать? Ну как что? Я тебя сейчас только что чему учила? Эх ты, забываха! Давай всё сначала. Смотри в зал. Ага. Набираешь воздух. А про себя считаешь. Раз, два, три, громко кричишь: «Здрасте!» Понял? Ага. Давай. И раз, два, три. Ну, Чупсик, ну чё же? Здравствуйте! Асабиква алагерь апны тшацыпсырщауа гӏвзачва шӏыцгьи рауитӏ, йайчважвауа, йацхъвмаруа тшырбжьитӏ. Ансимшы апхьара сахӏат йыдзнашылуаз асабиква датшата йырпшыхитӏ, рхӏаль-шан рыцӏа цӏолата йгӏардыритӏ. Асаби аурок дчӏвата данапхьауазтӏи, араса хъвмаруата йанакӏвырша ауи швабыжта йрымаджьащахъвапӏ. Араъа астолова хӏанцауа, чара хӏанцауагьи, хъвмарра хӏанцауагьи решата йлагыламкӏва, дара йшыртахъу йнамгӏвайсуа, йхъвмаруа, хвитраква рымата, ауатква бзи йырбитӏ. Ауи ахвитрагьи йазубжьара атахъыпӏ, асаби йара-йара йдырра атахъыпӏ дшымгӏвайсуаш, дъагӏашӏасуаш. Ауи йанакӏвызлакӏгьи уа уйыцта араъа угӏашӏас, арешата унамгӏвайс, арыла уацахв хӏва ауаса йгьуызйахӏвуашым. Ауи агамгӏва дтапшуаштӏ, ауи ахъала ахвитрагьи дазубжьара атахъыпӏ. Алагерь анхагӏвчва асабипхьадзарата амшква ргвы пхата йшгӏатахуш, лахӏвара пшдза щардала йшрычвызлуш апш йамайчуа аджьащахъвараква рзадыргалитӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ.